Pini Jakhong niphai nerkep arni adap porphai sirkep malom Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along bangphli nominated MAC atum Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso athengno seme kedengpon. Bangphli nominated MAC anghoi kachepalongdun atum lake Doctor Mongve Rongpi, Phengpiga Rengma, Mukul Mahanta lapen Krishna Bahadur Bhattarai Chetri atum pini Jakhong niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman athengno seme dengponlo. Neli. Neli, Doctor Mongve Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council inut kangvaitang kehokpontang nominated abangphu Arnam amen pen seme dengsi neli aron pen kesengtang India aron mate India Constitution aphan ning aklong pen kroiponta lapen neliphan nangpaklemtoi arpu an neli ahokpet pen klemponpo. Kardom. Kevangjilang arni Karbi Anglong atok ano lapen khei kedo-an apharman keklem kedamji lapen kachingthur asai Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon along kacherap chetodunji aphan nominated MAC anghoi pekponlo. Nominated MAC anghoi kelongdun bangphli atum ta rat apharman keklem kedampi aphan Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso athengno seme dengponlo. Fully discharge the duty upon which I am about to enter. Kardom, namaskar, namaskar. Bangso seme kedeng amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong DC, Karbi Anglong Autonomous Council MAC kedo-an atum chetongdunsi mesen pen pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.